Koi sipayawan ni sikla hamkrai bodolok sopai kya simalongga nawo. Mokai sini bobagra bir bikrom manik kisun ni mangko. Mokai sini bodolok palok sikla bodolok yang kajak hai satung giring-giringgo. Ini saklaman lai tongo dabo sengdru yang ote kebang ma borok phai borok hoklai tongo mongkai sal kabai phasing belai bolong jarok baksa nahan adi borok tongo khwai sipe onni sikla hamkre bodol rok dabono phai just bolong hoknani cengdruk khorok tam yang tiap tongo tiarong lai tongo ingke ang nijibo tongo jepro te khorsono ya phari puro ang nukjang nai hema tongo sing tiar khaijak tiar khali tongo baksa belai kesrang takuk rok phai darok daseng nok nahari ko tanglai tongo tek di ingka belai kha khamna kok chini je asuk bisi lai thangka kasa kupur kobangma hapang hasterok je tongnerok borok si mono naikole naithoke tonon tongmoni phiaba sengnu katamo kono jai khaija gya bisi thangka gasin tibasalu korok belai mono khai kha khabo khamnai engkai abono chung busuk hok mang nai nai busuk yang kobangma thairok tongo hoksa gya tiap hok nih bolong kusuk jak belai bolong thang kamu sampai mo naiki buka kamu mo ke bolong kai toni mani saya no hai ma tongo belai saya klayu mo जों मामप्लियाव नाहानायखाय सैमानाव नायदिमो कुनो ताम होनाय साफ सुथरा देना साफ सुथरा नाहारे बोलै bolong कुथुक दखामो बोलै कुथुक bolong जा मोयां साल थांबाय फासिं जों तिनि आगरतला जे तिनि बुबाग्रानि मांखरो जों फायजाक बरतलाव तामखौ जों खरो bisi burum je agi Kongres BJP ba CPM blok kurma party rok lai thangka phia bo morok no jai khaijai gata gomai keno simang rok kurma bolong rok kisabai nai thogya bolong tugi tongsuka abo saing dong entai sing nukhan uklobo nai ni kurma sini me taku kuksong khanangi phaijak rok kha khamai phaijak rok tam kai moi keno janjani chabe oro phaiei janjan musungtei tongi maya je mo harok nugui asanai manjai yang tini orang hokoi pemenu. Gabung sana orang nukha cuma tanca ni mari baru nukha. Je kebang mau boroksin baru nukha je muai ke cini agi je lai tanai cini susu borang rasong borok je huk rokok tangi bo tanca ke khayo samo. Tanca ke no salah yo tanca ke tongai. Cuma tini nukha ro cini je MBB WS no amble hamai maru borong saktharman bisintei. Cuma orang nukha je tanca ni kebang ma party hiyai ba kebang ma ani mota hiyai kebang ma kha khamboi je kha nangjak rok ayo hokoi dong nukha ge mo belai ke kaham nukja khata mukang ke mo kai motam nai kisa sa jaga se himano jeng je musung kang kai jeng thancha ke kebang ma mono nai thoto khoi toni manota belai moi ke no kal burum moi ke no mono jai khai nai kol tongai mo ke toni khang ke belai chanai ta geborok sak thama ebong belai hambai maru MBB WS hambai belai hambai ini di rom manikot subahadur ni simalong makoro sudu cini obi bikrom ni makor sini ya mo tu kusung je mangkor korong ma tongo kai sing paikya yang kwai sibayawan ni sigla hamkrai bodol hune sing tinoro 7-8 jona paikya kai chungnu khoro phai blai bolong kusung jak
Cinaro je koboknai MBBS no bele hambai tam kangkai bongno simble hambai maru tam ko boro mo ke sat tharmon bage le chingmu khoro ko ma je bhagnang lu boro paiso baiga khanang jage yang teo koinai mo hakeno chini ko ma timra saro je nai tu आधा घन्टा हुन्छ media ni bising ti boro bo phaitu mo hakeno khanang ge janjani no sungtoi kemno kebo juthe bu tuimia tam kangkai sum saimanu mo ke je 70 year 70 year lajar je timra saro kagi je chini political फाइथानाय रक CPM Congress BJP नि बरक गोबां महके जे बलं हारि तनि मारक सारथाकिया महके सारथा जायगासो मुबि दं ओमफ्राय आंखा खायुतेबो जे महके न जों सुदु पलिटिकल बा सरकारनो डिपेन्ड खायै सिन तिब्रा सरक महके न तालबुरुम बुरुम फायै मनो रायजो खायै केबो माने महके जों तिनि हकमा हायके न थानसा खाय हकमा हायके न hok pakai ke belai sanai, cunu koro tini kebang ma digini baru pakai, kancang kita kami atau, cun bebek mamano, gawano, sapsa sinang sioro, satu kustung kano singoro, jono kita bisa kelali kya, gay angte kobok nai, dabu nih je sarkar kamero, IBF tingtung, BJP tingtung, teh tiba mau tangtung, noro bos har, harman bisinti mono naikol jak angke belai kehamu. Tam gauru go gana gini tongnai wanji do pan borok mono kuno respect rimani nukjaki ata asuk bisire disi agi je lai thangmani haino dabo bo mo haino